October ni 16 zanlei thawngchim ah kan tong ṭhan hna. Nan dam cio lio Salai Ting ka ruah. E tuzanglei kan ruah ding pawl hi pakhatnak ah zahan e or zahan kan ti la maw tha tu zingzingka i a cangmi Hakha kahdohnak Hakha Black Sakhan Chinland Cozah ralkap CDF Hakha le CNA nih an kahmi kong he pehtlai in tling deuh tein chim kho ka van i zuam lai. A pahnihnak ah Hakha khua chungah sac ralhrang hmunhma an lak i hmunkip kakip ah sac ralhrang pawl an um an umkal kong kha thawngpang kan theih. Mipi ralring a herhnak kong pawl zong kha ka van thanh chih lai. A pahnihnak ah Bamaw ramṭhen Lapandan peng kahdohnak ah sac thimi kong ka van langhter te lai. Cun a pathumnak ah nai i Chinland nai i sac ralhrang nih Hakha peng Vanha khua bom a thlakmi kong he pehtlai in Chinland cozah nih statement cathanh a chuahmi a lung a tlinlonak kong le sac ralhrang a soiselnak le a dodalnak kong statement a chuahmi kha statement a chuah ning tein ka van langhter te lai. E tuzanglei kan ruah dingmi point thum si lai i Thawngpang chung ka luh hlan ah nifatin Laiholh tein thawngpang theih peng nan duh ve ahcun kan YouTube channel hi subscribe tuah ve ung timi kha sawmchi ka van i duh ka van i duh hna. A tuah cangmi caah ca pawi lo, a tuah rih lomi caah cun ra tuah ve ding in The Chin Information nih sawmnak kan tuah hna. Okay, si ahcun thawng pakhatnak kan zoh hna lai i pakhatnak ah tuzing ka chim cang bantuk in khan Tuzing ka chim ka tling deuh lo caah ka van nawl ṭhan bia a si i Hakha khuachung kahdohnak ah sac ralhrang minung panga an thi timi kha panga si loin fiang deuh in thawngpang ka lak kho lo caah keimah kha minung paruk tu an si. Sac ralhrang CDF Hakha le CNA nih an thahmi hna kha minung paruk an si. Cun Meithal zun hnih an lak. Meithal kuan kha cu zeizat sat dah a si timi kha fiang tein ka theih lo caah a hnu ah update kho update tu tuah kho kan van i zuam te lai. Atu tiang ka theih khawh tawk in cun sac ralhrang paruk an thi paruk an tha hna an thi. Meithal zun hnih an lak. Sac ralhrang hliamhma pumi an tam tampi an um timi kha thawngpang an hnu ah ka lak ṭhan khawhmi le mipi sinah ka thanh khawhmi siseh law mah lawng si lo mah kong he pehtlai Hakha khuahel lam Myopat lan haihlan haithlang kan ti lai maw haihlan lansung lei lei ah khan sac ralhrang pawl hmunhma an lak. Tuzing Hakha khuachung kahdohnak a um ruangah palek sakhan CC ralkap hna nih an bo ruang i an bo ruangah le thongtla thongtla minung 15 an chuah hna ruangah sac ralhrang palek silo ralkap pawl hmunhma an lak colh i security ṭha tein an lak timi kha thawngpang kan theih. I Hakha khuachung hi pehzul in meithal a puak ti lai an puak ti lai lo timi cu kan thei lo i atu lawnglawng seh cu zanzan palek sakhan an bomi te tiang lawng kha kan theimi si. A tang rihmi zeitindah Hakha CDF le CNA nih hmunhma an lak te lai i an cawlcang te lai timi kha hohmanh nih kan thei fiang lo. I atutan Ka zong fianter thil pakhat van chim ka duh rihmi cu atutan kahdohnak ah hin Senthang ralkap CDF an i tel tel lo timi cu ka fiang lo. Keimah nih ka theih khawh tawk in cu CNA le CDF Hakha ti tiang lawng kha ka theih i a phu dang tete nan tel ahcun rak ka theihthiam te u law ziah ka min The Chin Information nih an chim a chim chin hna lo timi hna nan ruah sual ahcun keimah ka theih khawh tawk tiang lawng kha ka chimmi si timi kha a van nawl chih ka duhmi hna si. Zei si poah Hakha kahdohnak ah sac ralhrang final confirm kan tuah khomi cu minung paruk an si i meithal zun hi an lak i sac ralhrang hliamtuarmi tampi an um timi kha van chim chih ka duh. A donghnak bik ah ka kanmah lei CC ralkap lei in CDF Hakha pakhat Salai Lairamthang a nunnak Zoramthang Zoramthang oh sorry Zoramthang tiin a min kha ka theih i ka pastor cu rak ka theithiam u law Zoramthang zong ram miphun caah le thongtla mi chuahnak minung 15 chuahnak ding caah a nunnak a pek ve i CC ralkap le minung pakhat nunnak a liam ve timi kha tuzing ah thawngpang ṭha tein confirm kan tuah khomi le final confirm mipi sinah kan than khomi le kan chim khomi si. I Hakha kong he pehtlai in ka chimmi tete ah palnak tete ka ngei sual ahcun mipi zong nih comment chungah ka zawn tein cun na palh, na rem a hau timi tete a um ahcun comment te rak ṭial ulaw rem kho zong kaa zuam te lai timi zong kha Hakha kong he pehtlai in van chim chih ka duhmi si. Okay, Hakha kong he pehtlai in. Kan chim khomi cu mah vek siseh law mipi tu kha ralring tein ṭhutdir rak i zuam u timi kha cachi kan duhmi hna a si. A si ahcun pahnihnak kan kal hna lai i Bamaw ramṭheng Lapanda peng ah kahdohnak sac ralhrang le PDF mipi ralkap karlak ah a chuak ṭhan i mipi ralkap PDF timi sullam cu People Defence Force an si i People Defence Force a sullam cu Laiholh in cu mipi a dirkamtu le a vengtu force pakhat or ralkap pakhat hriamtlai pakhat phu khat an si ti kha chim a sawh duhmi si. Zeiruang dah mah ka van fianter ti ahcun PDF sullam a fiang lomi tampi kan um. CDF sullam tampi a fiang lomi kan um. CNA ka cu kan fiang ko Chin National Army si i CDF sullam cu Chinland Defense Force an si. PDF cu People Defense Force an si. Khakha na dannak te si. PDF zong mipi ca rianṭuanmi an si. PDF ah khi phu hnih an um NUG tangah hriamtlai phu le people local PDF an um. Asinain an dihlak in an ṭuannak hmun cu i dang hmanh sehlaw an group cu i dang hmanh sehlaw an i timmi cu Min Aung Hlaing do kha si i Min Aung Hlaing domi lawngte an si. Phu khat an si ko, ai dangmi an si lo timi kha tuzang le mipi sinah chimchih ka van duhmi a si i zei si poah ah PDF hna nih thawng an thanh ning cun Bako ramṭheng Lapanda ah kahdohnak a chuak Lapanda peng ah kahdohnak a chuak i sac ralhrang lei in minung 20 hrawng nunnak a liam timi kha thawngpang kan theih i thawngpang ṭha taktak kan theih. I sac ralhrang minung 20 an tha an tha lawng si loin sac ralhrang minung 12 zong an tlaih chih hna i minung 12 lawng tlaih si loin hriam hriamnam meithal zong zun 19 kan lak chih tiin PDF lei nih mipi sinah thawngpang ṭha taktak a kan thanhmi kha si. I zei si poah ah atutan thawngpang kan theihmi cu thawngpang ṭha a si. Hakha lei zongah thawngpang ṭha kan theih. Cu lawng si loin atutan PDF mipi ralkap lei zong thawngpang ṭha kan theih. A tang rihmi zongah thawngpang ṭha kan theih khawh pengnak hna kan ralkap hna dirkam hna usih law thazaang pek zia thiam hna usih. Chaw le va in siseh kan ti khawh tawk tein zuam cio hna usih law dirkam cio hna usih. Mipi nan ṭhawn lawngah ralkap an ṭhawng lai, mipi kan dar ahcun ralkap an dar lai timi kha van chimchih ka duhmi a si. Cun a donghnak bik ah mah kong he pehtlai in chimchih ka van duhmi cu mipi ralkap zong an lung a rual khawhnak ding caah mipi supporter zong kan lung a rual a hau i pengtlang feeling ngei lo tein nangmah kannih cu Hakha e, kannih cu Thantlang e, tahchun ah kannih cu Zophei, Lautu e timi lungthin ngei lo tein Chin hriamtlai an si tiin dirkam le support thiam zuam cio hna usih timi zong kha van chimchih ka duhmi a si. Okay, a si ahcun a pathumnak kan lut hna lai i a pathumnak cu Chinland cozah nih cathanh a chuahmi si. Zei bantuk he kong he pehtlai in dah cathanh a chuah ti ahcun nai i nizan tini i sac ralhrang nih Vangha khua ah bomb a thlak i student siangngakchia siangkai lio kum tling lo vawlei sining hmanh ṭha tein a thei rih lomi hna nunnak a liammi kong he pehtlai in Chinland cozah nih a lungtlin lonak le a lungfahnak kha a langhtermi a si. Chinland cozah nih statement a chuah ning le a langhter ning in ka van ka van rel hmasa lai i a hnu ah thil sining kha keimah nih hrilhfiahnak reaction or comment ka van tuah ve te lai. Fimnak cong lio ngakchia tete vanlawng i a thattu SSPC cu Chinram Cozah Education Ministry nih fakpi in a mawhchiat timi kha tlangtar phun in a van chiah. Le a tanglei ah van pehchapmi cu zalong tein fimcawnnak caanṭha langsarh ngai in a hrawk i Chinram tel in Myanmar ram hmun kip sianginn le siangngakchia timh cuahmam tein vanlawng in bomb a thlak hnawhtu SSPC tuahsernak chiakha cu Chinram Cozah Ministry of Education nih fakpi in a dohkalh kong nihin October ni 15 ah a thanh. Nizan ah thanhmi si cang nain nizan ah ka van langhter kho lo caah tuzan lei ah ka langhtermi si. October ni 9 zan suimilam 7 hrawng ah khan Chinram Mindat peng i a ummi boarding school le sianginn ah SSPC nih vanlawng in bomb an thlak i siangngakchia pathum le hawi lo lo nu pakhat an nunnak a liam. Minung 10 leng hliam an tuar tim kha Chinland cozah nih statement chuahmi cu an langhter. A tanglei a van langhter chommi le an pemi ka van rel ṭhan lai. Cu bantuk ṭhiamṭhiam in October ni 13 zinglei suimilam 10 hrawng ah khan Hakha peng Vanghah khua sianginn ah SSPC nih vanlawng in bomb an thlak i kum riat pa ngakchia le kum 12 nu ngakchia an nunnak a liam. Siang cachimh panga le siangngakchia 16 hliam an tuar tiah Chinram Cozah Ministry of Education nih a langhter. Sualnak ngei lo tualchung mi siangngakchia le siangngakchia cachim cung i sac PC ralkap tuahsernak a hlei in sianginn ah tim cuammam tein vanlawng in kahdohnak a tuahtu sac PC cu fakpi in dantatnak pek dingah ramkip in ramkip nih ṭuanvo an ngei tiah Chinram Cozah Ministry of Education nih cun a langhter. Hihi Chinland Cozah nih statement a chuahmi le cathanh a chuahmi si. Hika cun zeidah pechap ka duh ti ahcun atu lio sac ralhrang nih zeiruang dah hmun kip ka kip ah bom a thlak timi a ruang cu mipi zong nih nan thei cio mi si ko nain van nawl chap ka duhmi cu sac ralhrang nih atu lio ah hmun kip ka kip ah bom a thlak bom a thlak tikah zeiruang dah hmun dang ka dang thlak ko lo sianginn sianginn biakinn ti pawl a thlak ti ahcun sac ralhrang nih hin Thil hi a thei kho ngai. Atu chan cu IT chan si. Computer nih location te pawl ka hin siangngakchia siang kai maw kai lo ti pawl a theih khawh pah ngai cun khika ah an sianginn khika zawn dah a um ti pawl kha ṭha tein timhtuahnak le zohfelnak a tuah hnu ah bawm a thlak tawnmi si. Hika zawn zeidah mipi sinah chim ka van duh ti ahcun sac ralhrang nih hin sianginn le biakinn te pawl rumro khi a ral direction in zeipaoh khi kalpi a timh siang ti pawl ah khin bom he bom thlak kong he pehtlai in hika zawn chim ka duhmi cu mipi biakinn kan kal ah siseh cun sianginn kan fale kan kaiter tik hna ah fimkhur tein ṭhutdir i zuam hna usih timi kha chimchih ka van duhmi a si. Ruang cu zeitik ah dah Min Aung Hlaing nih bom a thlak te lai timi kan fiang lo. Atu ah Chinram le Laitlang hmun tampi ah bom a thlak. Matupi ah a thlak, Mindat ah a thlak, Hakha, Hakha peng Vangva Vangha ah a thlak. Nizan ah Tongzang ah a thlak ṭhan. I pehzulh le tu Laitlang ah bom a thlak thluahmah caah a si khawh ahcun keimah ka duh ning ahcun biaknak lei in khi cun kei cu ka lung biaknak lei ah kaam he pehtlai in kha cu zarhpini lawng i pum si ko caah khan khakhi cu zarhpini pum caan pawl ah khan cun arṭhi um ko caah security pakhat kha chia hna usih law Zack fighter te pawl a rak kai sual i kanmah le ra pan tiah timi ti kan theih ahcun i thup i biakinn pum lio zongah chuah i i thup ah kha ṭha tein ka ruah. Cu lawng si loin a hlei in siang atu lio ahcun sianginn zong hin khar dih ah a ṭha tein ka ruah. An kharnak tampi a um i an khar lo an khar sianginn an khar lo nak hmunpi tampi a um ve caah siang nu le pa zong nih na fale tu le law seh cu Laitlang lei a hlei in Laitlang Laitlang lei cu Sian zong hi khar chung sehlaw a ṭha ko hna lo maw tiin ka ruah. Zeiruangah dah mah bantuk tiang cu a chim hna ti nan ruah men lai. Nan cungah atu le thil a tlungmi hi a tlung ve sual lai ti ka phan tuk caah a si. Election a nai tuk cang. Election a nai tuk cang caah Min Aung Hlaing nih zeitik ah dah bawm a thlak ṭhan lai i mipi thinphang a chia hna lai timi kha hohmanh nih kan thei lo. Pathian lawng nih a theih caah mipi fimkhur tein ṭhutdir khawh i zuam hna usih timi zong kha van ca chih kan duhmi hna a si. Atu lio kan dirhmun cu mipi nan thei dih, keimah nih chim hau lo. Keimah nih thong kan thanhmi hna in cu zei ka ti lai. Nan theih ciami fiang deuh tein nan theih khawhnak ding caah khin ka van i than chinmi hna tu khi si. Atu lio atu chan cu online chan si, media chan si tikah thawngpang pakhat hmanh zeihmanh ai thup kho ti lo. Pak cheukhat nih thil ka thup, thong hin thawngpang cu mipi nih thei hna hlah seh kan timi zong ningkhat hnih, zarkhat hnih cu kan thup kho ko. Asinain a caan phak ahcun a lang ṭhan a lang ṭhiamṭhiam ko online chungin. Zeihmanh atu chan ah online chung i thup khomi thil a um theng ti lo. Sualnak siseh, ṭhatnak siseh, diknak siseh, diklonak siseh, thup kho si ti lo. Zeidah chim ka van duh ti ahcun atu lio kan dirhmun, kan ram sining, kan ram boruak a ṭhat lo tuk caah hi a si kho ahcun kan fale zong him te an um khawhnak ding caah sianginn te pawl zong hin kaiter lem lo ahcun a ṭha. I chaw le va hna kan ngeih khawh ahcun chaw le va hna kan ngei ko i kan fa hna siang hna kan kaiter khawh ko hna ahcun miphun dang ram te hna tahchun ah Mizoram te pawl hna khi kaiter hna usih law a ṭha hna tiin ka ruah. Khikhi cu keimah ruah ning ka van chim bia si. Atu lio thil a cangmi kong he pehtlai in kan fale cungah kan no le cungah tlung ve seh ti kha ka phan caah mah bantuk kong he pehtlai in ka van pe chinmi kha si i hi bantuk ka chim ruang The Chinland Information ti cun a chim tiin ṭihnak lungthin ngei hlah u, nan thinphang hlah seh, Pathian um ko. Le ka chim duhmi cu ralring te ra um u law nanmah nan chungkhar cio siseh nan hawi le kom zong nih ralring tein an um khawh cio nak ding ah atu online The Chin Information nih YouTube channel in ka chimmi hi nan hawi sinah zong sharing ka tuah cio hna u law a si khawh ahcun The Chin Information YouTube channel zong hi nan Facebook ah share cio u law midang zong nan theih khawhnak ding ca timi kha tuzan le van chim chih ka duhmi a si. Tuzan le kan ruah kan ruah khomi cu mah vial siseh law midang bantuk in aw ka nal ka si lo. Midang bantuk in nal tuk in bia ka chim kho lo ka theim le ka hngalh tete lawng kha ka chimmi si caah kei bia chim thiam lo tuk ah ka timi tete zong tampi nan um ko lai. Ka chim khawhmi te kha a ngei ziar ah ka thiam piak timi zong kha chim chih ka van i duh hna. Atu tiang The Chin Information YouTube channel thazaang ka pe tu na dihlak cung lawmhnak tampi ka nei. Tuzan le kan ruah khomi cu hin vial sela God bless you all up here. Have fun.